Tikulandireni pano pa Wireless ya Times programu yake Kulinji lero la chiwiri pa 23 Juni mwezi wa chikatikati mchaka chimenechi cha 2026. Ine ndi Benedetta Chiwandamia. Programu imene timakhala tili pano lolemba la chiwiri komanso la chitatu kupereka ndithu platform kukambirana nkhani zimene zikukhudza magawo osiyanasiyana dziko lathu, chitukuko, maphunziro komanso nkhani zosiyanasiyana zachuma, umoyo wa anthu. Ndipo tsiku la lero tabweranso ndi nkhani ina yoti tikambirane imene ikukhudzanso makamaka magawo amaphunziro komanso umoyo wa anthu. Ndiye kwambiri nkhani imene tikukambirana ntsiku la lero kapena imene tikambirane ntsiku la lero ndi zionetsero kapena kuti kunyanyala ntchito kumene ogwira ntchito ku sukulu ya ukachenjede ya Malawi University of Science and Technology MUST akuchita ndithu. Kwambiri nkhani yake ndi kukhudzana ndi kusakhutira ndi malipiro komanso mene akuluakulu ku sukulu imeneyi aganizira zokwezera maphunziro awo, makamaka osati maphunziro koma kukweza malipiro awo. Pandi kukokana ndithu pamene ogwira ntchito akufuna ndithu kuti malipiro awo akwere ndi ndalama yosachepera 60 kwacha pa 100 kwacha iliyonse kapena kuti 60%. Komano mbali inayi sukulu inayikanso mulingo wake umene zikuonetsa kuti ogwira ntchitowa sanagwirizane nawo, ndipo amenyetsa nkhwangwa pamwala kuti apitirire ndithu kunyanyira ntchito komanso kuchita zionetsero kudzera mu njira zosiyanasiyana. Ndiye tikhale ndithu ndi Amlonyen Chisi amene ndi oyimirira Staff Union of MUST komanso Chindikani Msisya amene akuyimirira Master Academic Staff Union, komanso tikhale ndi katswiri komanso olimbikitsa nkhani za maphunziro Benedicto Kondowe. Ndipo mu studio muno ndili ndi Innocent Mphongolo amenenso ndithu akhale akuyikirapo mulomo pa nkhani imeneyi. Tisanapite ku magawo ena ndinangolowamo pang'ono komano Innocent, nkhani imeneyi ndiyoti takhala tikuyitsata kwa masiku tsopano. Ukuiona motani kapena kufikira lero mwina uwayimva motani kuti mwina tingogawananso ndi Amalawi ziwiri zitatu? Zikomo kwambiri pena. I think mwina omvera tiuze kuti pakadali pano ogwira ntchito ku MUST amene anthu onse ogwira ntchito yophunzitsa academic komanso mwina amene amagwira ntchito zosiyanasiyana kumeneko, amene onsewo akugwirizana chinthu chimodzi kuti ife tifuna malipiro athu akwere afike mwina pa 60%, ndiye kuti ndi 60 kwacha pa 100 kwacha ina iliyonse. Koma council imene imayang'anira skulu imene mu budget ya 2026-2027 inauza kuti ife tionjezera malipiro anu ndi kuchoka pakati pa 5 ndi 25%, komanso izikhala gradual increment, ndiyo kuti azapatsa pang'ono pamene amafuna kuti apatse 60% yonso apatse timati arrears ngati ndalama za mbuyo kuyambira mwezi wa April, ndeti ngati June chonchi atati avomera kuti tiyamba July 60% yo ayambe kuwerengera kuti anayamba kuwapatsa mwezi wa April kufika pamene angazayambe kuwapatsapo. So pakuoneka ngati kuti pamenepo pali kusamvana kuti ife tifuna 60% koma inu mwatiuza kuti mulipatsa between 5 and 25%. aine ake wakapanga masama akayiwerengera kumaona ngati kuti ndiyo kuti increment imene angapatse ikha 10% kuchoka pa 60% kufika pa 10%. Ndi pamenepo pakuoneka kuti pali kusamvana, pali kusagwirizana kuti ife zimenezo sili kutenga. Ndi pamene pakha ngati no payamba kusamvana kumene kukokana kumene kukuchitika. So akumachita zinthu zina zimene mwina akhoza kuzifotokozera bwino aini wakeyo. Akunena kuti padakali pano it's not a full blown strike, koma akumakhala ndithu akupanga zoonetsa kuti iwo ndosakhutira ndi mmene zinthu zilili pakadali
pakadali pano. atiuza ndithu kuti kodi zionetsero zimenezi zikuyenda bwanji komanso mwina ndalama imene tikuyitchula apa yomwe akufunayi ikuchokera pati komanso mwina ndingonenapo kuti amalawinso mukhale ndi mpata oyikirapo ndemanga kudzera atolankhani athu alawirira kale m'maderamu kufunanso kuyankhula ndi atolankhani amene amalawi awiri atatu Blessings Tambala, Imamu Ali komanso Emmanuel Moyo nawonso ndithu ali m'maderamu kufunanso kuyankhula ndi amalawi kuti muyikepo mulomo komanso pa Facebook pa tsamba lathu la Times 360 Malawi pameneponso muthanso kuyikira ndemanga yanu pa nkhani imene tikukambirana pano. Ndi mwina choyambirira timve kaye kuchokera kwa enu ake ogwira ntchito ku sukulu imeneyi ya ukachenjede ya MUST kuti zimenezi zikuyenda motani. Ndiyambe kaye ndi Amlonye Nkisi amenenso akuyimirira Staff Union of MUST ogwira ntchito ku sukulu imeneyi ya MUST. Achisimwa adzuka bwanji? Ndadzuka kaino madam. Ndadzukanso bwino. Tifuna tiyambe kaye kumva kuti mwakamba zoti pakadali pano mukuonetsa kusakhutira kwanu kudzera mu njira zosiyanasiyana. Mwina njira zimenezi mukugwiritsa ntchito njira zotani poti mwati sinafike pa full blown strike ngati imene anafotokozera Innocent Mphongolo? Zino kwambiri, yes, choyamba timafana tikonze pamenepo fani mamvesera kwayambirawo chamanena kuti tanyanyala ntchito. So mwina just to put it on record, sitinanyanyale ntchito. Mukugwirabe ntchito? Tikugwirabe ntchito chimodzimodzi imene timagwira ntchito. So panopo chimene chikuchitika njoti tinapanga declare dispute. So mukapanga declare dispute pamakhala procedures amene mumasata according to the labor law. So kuti muzafike pa strike pamakhala ndithu mwazera ndondomeko ziwiri zitatu so that eventually ngati simugwirizanabe ndi employer wanuyo mumafika no pa strike. Chabwino. Yeah, so ndimafuna kuti mwina tikonzekaye pamenepo kuti anthu agwirabe ntchito sananyanyale ntchito. Chabwino. But then now getting to the subject, chimene chikuchitika njoti anthu agwira ntchito ku MUST tinapempha ujeni management yathu kuti tionjezere malipiro ndi ma percentage okwana 60%. So muzokambirana zathu izi ma negotiations pachitongotema ma negotiations management athu anapanga offer kuti iwo akhozokwanisa kuti pasa 10% using njira imene timati differentiated approach kuti munthu amene amalandira malipiro ochepa kwambiri azalandira percentage yochulukirapo, munthu amene amalandira malipiro okwererapo azalandira percentage yocheperapo. But still tizaona choncho tizaona kuti percentage imene akutipasa iyoyo ndiyosakwanira because you know kuti for example just inflation umalawi panopo is over 30%. Zinthu mashopu muzakwera kwambiri ndithu mitengo ndiyokwera, ma groceries, just my basic commodities. And on a daily basis, if you look at my expenditures, ndalama zimene amagwisa ntchito and popita ku ntchito, you know, we are located almost 30 kilometers away from town. So anthu timalawira mamawa ndithu ikamatu ma 5 antadzuka kale tukonze kapita ku ntchito. Tikamabwera ku ntchito uja ndi madzulo usiku ndithu kadakale kuti sungapangenso pena kalikonse. So on average anthu athu ogwira ntchito ku MUST amagwisa ntchito ndalama yosachepera mwina depending ndi kumalo umene akukhala 12,000 kwacha pa tsiku. That is the lunch, Josepo ka lunch ndi transport. Ndife titakhabe basi tinaona petano ndalama imene yakutipasa management 10% sikukwanira pa ma demands athu, tikaonanso cost of living imene lili. So that's why we are saying kuti andi chimene chinapangisa choti nkhani tinaiti kukambira nabe tisanapange conclusion pa chizungu. Koma management yathu inapeza kuti yapanga implement decision ma negotiations adakali mkati. So zizatero anthu anaonesa mkwiyo ndito no izi sizoona and sikoyamba kuchitika choncho. Nthawi zambiri tikamapanga zokambirana ma negotiations before we agree pa chinthu chimodzi management imapeza kuti yapanga implement decision yawo without our consent ma unions.
So this time around, zimene vanga zionetserezo ma demonstration is a sign of frustration from anthu ogwira ntchito ku mast. Kuti iwo amazipereka ndi mtima wawo wonse ndithu zaka zonse izi chambireni 2014 mpaka pano anthu have been very loyal to the institution, kugwira ntchito molimbikira, koma tikakhala ndi zopempha zathu management yathu simatimvera kuti atipangire zinthu zimene tikufunazo. So I think from last week that's why maona kuti takhala topanga zionetsero ma demonstration kachizungu zimene timapanga at our free time, that is during lunch hour. Anthu apo kumabwera mama akagwira ntchito basi pa lunch timasonkhana timbepo tinyimbo tirani tivine. It's just a sign kuti topanga show ma frustrations athu kuti zinthu sizikuyenda yayo pamalo pa ntchito apo. Yeah, so mwina mwachidule kufotokoza choti. Chabwino nde of course mwakambapo za nkhani za inflation kuti zinthu zakwera mtengo, ma cost so oti anthu ogwira ntchito azipitira ku malo awo ogwira ntchito komwe ndi ku sukuluko tsiku ndi tsiku, koma tikayang'ana difference imene sukulu ikupereka ya 5 to 25%, inu mukuti 60%, mwina masamu ake fuka pali kusiyana kwakukulu kumene mwakamba kale kuti inflation tikayiyang'ana 30% below, masamu ake kuti mufike poti ifeyo taona kuti zonsezi tili pa 60%, mwina akuchokera pati? Okay, so ndakuchulapo inflation chabe kuti inflation ili pa over 3%, but we are also looking at my bills. For example, ngati magesi, I'm sure you are aware kuti akwezaso matariffs awo posachedwa papa, but that was by heart, I think by 15% or so, if I'm not mistaken. Mazi so matariffs so anakwezaso. If we look at my rentals, I'm sure you're aware kuti MRA yabwesaso sonko wina ofuzana ndi nyumba za malandlord. So ma rent so now anakwera. Malandlord ambiri akweza ma rent. When we look at transportation, of course taona baba boma ya sesa nditu, taona ma two reductions I think kwa tengwa mafuta, asisa mafuta, but still we know the trend mezi makarira kuti initially atakweza mafuta ma transport anakwera kwa mbili, and as it is ma transport ajasana kisidwe ya mitengo yake daga yokwera. Okay, so there's also my issues you are looking at the antu Indiana school, my school fees so anakwera. So if you factor in into zosezo ndikuona kandrama kamene munthu aulandira pamwezi uveza kuti siakwanira ndithu. And also if you look at the living index, I think Blantyre amapanga nzathu ama publication. Just recently I think they had released my publication. Blantyre is the most expensive city. I think on a monthly basis just my foodstuffs and the like. At least I've recently it's 800 something thousand on a monthly basis. That is just my food stuff. So not looking at my cost and transport, my fees and the like. So if you and also important to natural levels of devaluation. Okay, I think I forgotten this. And if you calculate cumulatively, I think for the past 3 or 4 years, you see good the kwacha, I think you have a value close to 300%. Yeah. So mukabanga factors into those sales, you see good the justification yatu ilipo ndicho kuti kivange demanding the manipulator acquisition in the 60%. And actually, if you look critically, even 50%, it's not even enough. Yeah. So I think yes, that's what you know.
Chabwino ndathokoza achisi timveso kwa msisia chindikani msisia kuyimira ndithu Academic Staff Union nkhani imeneyi tikayang'ana mmene afotokozera achisi kuti mukufuna 60% increment malipiro akwere ndi 60%, university mukawerengera ikupereka offer yawo ndi average ya 10%. Mwina zinthu zimatha nkukambirana inuyo mukaona mukumaona kuti mwina zitakhala kuti zavutisisa mwina average kapena minimum percentage imene munganene kuti okay chabwino iwo akufuna 10 ife tikufuna 60 komano mwina zitakhala kuti zavuta kuti ifeyo tisiye zomwe tikupangazi zoonetsa kusakhutira kwathu mwina titayimira chapa nkuyima pati. Is there that room for discussion? Zikomo kwambiri madam. I think pafuso limene mafusalo ndinene kuti we cannot counter offer ourselves. Ife chimene tikupanga demand and 60% and not less. In fact 60% yotapanga kale consider ndi mmene university kuyendera ngani za chuma and the like. That's why tapanga arrive for 60%. Otherwise maximum would have been 100%. So 60% you security kusisa so we can't counter offer ourselves, and in fact it's not in our plan kuti tipange lower imene. Yes, so that is what is happening, and in fact anzanga amlonyeni anachula hapo anafotokozera hapo pangania kunyanya kusiti kunyanyala kugwira ntchito ndizoona komano tikugwira ntchito monyinyirika, tikugwira ntchito mophinjika kwambiri chifukwa masalary athu ali very low. And in fact university would have loved kuti mwina atatipasa 10% ngati mmene aneneramu komano 10% yenayonso kunena chilungamo achita kungokankhidwirako komano mbudget ya 2026-2027 sana tupaseko increment ina iliyonse sana pangemo incorporate any increment which means 10% nayonso tangowakankhiramo ndipo it looks like pena management yathu ikumamvesesa mavuto athu pena sikumamvesesa. We don't know kuti makamaka alipati 2020 kama yankhulana nawo because they seem kuti alinima statement oonesa ngati kuti they understand ndithu koma pena sikumausaonesa ngati kuti they don't really understand zimene zikuchitika ndi ifeyo kumasti kuti masalaries athu akumasti ali very low. Let me put it on record pamene ena tikujoina mast chama 2018-2019 masalaries amast anali pamwamba pa universities onse kumalawi kunoko chifukwa cha location zimene zinachitika chifukwa cha location ya mast. Anthu akugwira ntchito kumasti makhala kuplanta short kumasti kujako nyumba kulibe ndeti machokera kuko anazipanga consider zonse zija masalaries anali bwino koma panopa I can say imeyo kuti masalaries amast are lowest on all the 6 universities, public universities. Amene tikulandira malipiro ochepa kwambiri ndifeyo amast, and mast has lost its competitive edge. And chimene chikuchitika panopa ndichonena kuti ogwira ntchito akumachoka kumasti kumapita kukajiwena ma university ena kapena kulakalaka pamene mbuyo musizi nali choncho anthu amafunisisa ndithu atachoka mwina kumubasi kuja inali pole nthawi imene kuti akajoine kumasti because it was really competitive imatengera ma welfare anthu awo considering kuti ali amene akukhalira and the like. Komano master has lost that chifukwa choti sakhala ndi interest kapena chidwi kuti akweze masalaries ogwira ntchito kuchokera nthawi imene kufika panopa ma universities ena akhala akupanga adjust in terms of my increment amast akhala akukakamira kwambiri makamaka akati apange ndekuti ndipa ka 10% kapena 0 ngati like imenda neneramu kuti chaka ichitisana ikemo o ina iliyonse nde ma universities ena aja atipitirira ali pamwamba. Komano that's not the sole reason why we want to show our frustration. Komano kunene chilungamo tikuphinjika chifukwa ndramayo panopa yachepa kwambiri. Ntengere chisanzo cha mafuta mmene akwerera mafuta kuchokera 2025 kufika panopa akwera ndi almost 200%, and that is just an example of zinthu zimene zikumatipangisa kuti sala yathu isaoneke ngati kuti ndi uchete. Nde 10% imene akunena kuti akutipanga offer it is almost meaningless if we try to evaluate it alongside the cost of living imene mzakwerera. Chabwino ndathokoza kwambiri Msisia Innocent ukuoneka kuti ufuna uyikirepo mulomo tamva ndithu kuchokera kumbali yawo. We have a clear picture now. Mwina pa zomwe zakambidwazi ungatipo chani?
mwina zimene akamba afotokoza zinthu zingapo akambapo apanga factor in mwina amene chuma cha dziko lino chikuyendera ayang'anako zinthu zimenezo ayang'anako so mwina kumene masti kuchokera mwina location ndi zina zambiri. Ine mwina interest yanga ndi iliponena kuti mwina atifotokozera kuti padakali pano mene ikupangira perform must not in terms of academics mwina tisayang'ane mbali ya academics kwa mwina nkhani yokhudzana mwina ndi zachuma. I think oyambirira jana fotokozapo kuti ayangati kudziwa amene tikuyendera zachuma kwa pakadali pano pa university. I think amwapatsidwa amwe ayonena kuti akhoza kuona kuti apanga bwanji kuti nawonso azitha kupezako mwina ndalama paok akuona ngati must ikupanga zokwanira. Are they doing enough kuti maybe they can justify their demand for 60% kuti akhozali kuipeza 60% imene number 1. Number 2 fotokoza kale kunena kuti must inali institution imene imalipira bwino and anthu ambiri anachoka ena amachoka ka nthawi imene ili chanko amachoka ku apole kumapita ku must kucha kuti zawo zikuyenda bwino. Are they calling for that increment just because kuti mwina enawo awapeza kapena akufira kuti iwo akuphinjika? Mwina atapanga explain zinthu ziwiri zimenezi kuti mwina amalawa amvetsetse. Chabwino ndi poti mafunso afunsidwa kale ndisanapite kwa Kondowe musanayiwale amulonyeni ndi amsisya mwina tingoyamba ndi amene achisi mutipo chani pa nkhani imeneyi. Tinene kuti ndikuphinjika kukhako kapena nkhani inaso ndiyoti iyayi tikudziwa kuti university can do better than what they are offering us? I think we all know that MAST is a government institution and we are subvented by BOMA. Yeah, so in terms of performance institution, the overall picture that we have is the institution, UGW, it's of course the economy is not okay for everyone, okay? So you have a struggle, but overall picture, is that MAST, is able to sustain itself. I think in terms of funding, of course, BOMA, we are aware of the inapanga reduce BEMA, inamea makata bondiava, I think not only to MAST, but all, I think, government institutions or universities in this case, my public universities. But I think we also know with the MAST, the university also go in terms of my grants, my research. I will not only to my grants and my research and so I'm looking at the issue of generate income, but you can need to sustain demand here to 60% in November. So what we are saying, as the unions is saying, yeah, MAST I think is capable of implementing increment in major Kufuna. But also the Nena Baba, I should also put it on record because it's a negotiation, okay? Ngarimuna ndimva kuyambira ujananena kuti tiri katikati mozokambirana management inapeza kuti yapanga implement isanapange conclude. So what we are saying is we are still open for negotiation. So nkhani itaitegeratu. And to that effect, I think anatele mbela memo au jena council, university council. Kuti ambanditu, madandalatu, kuti zikuenda, ikuiza nazo, and ngatita konzeka, tukumane pa meeting this Friday, May 26. So, yeah, I think mwajidule, teko zoya kajoncho, konsolea bila. Konsolina yalomina anzaka anisisha kanga chipini. Amsisya mwina musana igirepo ndemanga ndiwonjezereso apa kuti tikukamba za 60% tikayang'ana ngakhale boma malipiro amene inakwezera ma civil servants inali pa 20%, mukufuna 60%. Mukayang'ana office yanu chifukwa MAST ndi office yanu 60% tikuyikamba apa pa isiya mwezi umodzi. It means kuti university kwenina ipange sustain malipiro amenewo ndi kuti wage bill yakwera. Akayamba kulipira 60% pano ndi performance imene mumayiona, sitikudziwa ngati mmakhani mwayiona ma financials. Mukuona kuti
chinthuchi chikhalepo be ndikumalipira aliyense kumukwezera 60% kupita chitsogolo? Zikomo kwambiri. Chimene ninganene ndichoti I'm thoroughly convinced kuti masti ili ndikuthekera kupanga miti our 60% demand. Ndikunena izi chifukwa chonena kuti sikuti ndalama yonseyo masti itenge payo kangati masti. Remember kuti tosetse ogwira ntchito mu public university tikulipiridwa ndi boma. Masalary athu amachoka ku boma. Komano pamakhala zowonjezera ngati zimene tikunena ma increment and the like, zimene ma institutions pawo atakupanga intervene and the like. So they have got a full spectrum ndithu kuti aone kuti apanga bwanji kuti atiwonjezere masalary in terms of kuyankhulana ndi kuboma, and in fact our employer by the way is University Council. So they have capacity to navigate situation kuti aone kuti apanga bwanji. Kuthekera ndithu kulipo. Komanso tikakamba za university, quality of education ku university, tikutanthauza kunena kuti ogwira ntchito ku university ko akhale kuti ali ma conditions awo abwino owayenereza kuti atakupanga deliver. Otherwise chipanda kuwapanga take care ma issues ngati awawa ndekuti university yo sikhalapo yolongosoka. Chifukwa ngati mmene ndanenera kale panopa tikuchiri mkati mochonga mayeso ana lomwe lisogolana, koma tikugwira ntchito choncho monyinyirika, mokhumudwa, mopsinjika ndi ma financial issues, pamene zingayende ngati in terms of quality education sizingatheke. Whether it is in their mind kuti mwina alibe kuthekera and the like, koma they have to do necessary steps kuti mpaka ndithu malipiro akwere, ma conditions akhale bwino. Ndakuza nikale kuti masti ili kutali ndithu, si ili kutali ndikomwe timakhala ku Blantyre. Chabwino. Timapita ku Amsisa, ndakumvani ndi amlonyeni mukukamba za boma. Tikudziwa kuti boma lakhali kunena kuti chuma chikuvuta, ngakhale budget yathu tikudziwaso kuti ndiyosakwanira. Boma linakambapo kuti yayi kuli ka percentage kena kamene tikuyenera kuti tibwereke, komanso kudziko kuno ngakhale kumayiko akunja. So tikamayang'ana boma kuti litithandizire kumbali imene mwafotokozaso nokha kuti ngakhale boma lachepetsa ndalama zimene zimapita ku ma university. Ndibwerere ku funsono ya Innocent kuti kupatula boma ngati sukulu mwina chilipo china chomwe chikuchitika kufuna kuonetsetsa kuti sukulu ikupanga ndalama payokha ndikuthandizira pamenepo tikayika boma ipambali, fuka boma linanena kale kuti likukumana ndi mavuto azachuma. Limene ndiyankha ineyo kapena likubwera kwa ine? Mutha kuyankha ineyo kapena ndaliponya kwa nonse? Yes. Okay, kwa tonse. All right. Kwa ineyo tili ndi amene amayang'ana za finances, timati a director of finance, ndi amene would be better placed kuti ayankhe zimene zizi bwinobwino. Komana ine mukuyankha kwanga ndiyankhe malingana ndi udindo, as I said poyamba pati, ndi udindo wawo ndithu kuonesesa kuti if you want this institution must kuti ikhale institution ya quality standard, ya quality education, yoti maphunziro ake akuyenda bwino, tikuyenera tionesese kuti ma conditions ama members of staff akhale bwino ndithu, otherwise itipanga deliver. In terms of capacity ya university must kuti can it meet the 60% increment? Iyi fuso yango lake ndiyoti that's why as unions titakhala pansi tinaona kuti ikhale 60%. Tikuziwa ndithu it will be difficult kuti tinene ngati apapa kuti tikuona kuti tikasuzumira kuli chakuti kapena kuli chakuti, it will be difficult. Komano chinene nganene apapa ndichonena kuti kuthekera ndithu kulipo, komanso ndi udindo wawo to make sure kuti ziteke. Mwachulaponso boma kuti boma likupinjika, boma nalonso ndi udindo wawo. Kumbuyomo maphunziro ankatengedwa serious ndi boma. Boma limene likhaleso serious ndi maphunziro. Zimene zikuchitika panopa zikuona ngati kuti ma priorities ya government ali kwina. Komano tikakamba nkhani ya ndalamazo mboma izi zilimonso zitakuthandiza kuti maphunziro asagwe pansi chifukwa cha ma excuses oti sitingawapase ma conditions abwino ophunzisa. Zimenezozo ndizomwe ndingayankha ineyo. Ndipo ndikuyankha izizi mmalo mwa ma unions athu akumasti kuti ifeyo titakhala pansi tikumakambirana ngafunso mafunso ndithu tikumakambirana kangapo konse. Komano yankho limene tikumabwera nalo ndikuti masti ndikuthekera. Kuthekera kulipo. Ineyo ngati atola nkhani mutafufuzaso panoka, mutakuona kuti actually must is just paying a blind eye. That's why chifukwa chokhala negligent chonchi, that's why sanadikiremo increment ina iliyonse
chaka chinochi koma tachita kuwakankhirako kuti ayambe kutipanga consider chabwino kuti ayambe kuti ikeramo zina ndi zina chabwino ndipite kwa Benedicto Kondowe. Mr. Kondowe, mwayitsatira nkhaniyi, ndemanga yanu ndi otani kuchokera kumene tayambira zomwe zakambidwa komanso tikamaona tikukamba pa nkhani ya maphunziro ana kuwinaku kuliso ophunzira amene nkhani ngati izizi zimawakhudzanso chifukwa ngati ogwira ntchito akunyinyirika kapena sakukhutira ndi ma conditions yawo kwinakunso ndiye kuti kumbali ya ophunzira zikuwakhudzanso. Zikomo kwambiri. Oyamba ndisindike kunena kuti nkhawa zimene anzathu akumasa kunena ndi nkhawa zomveka ndithu malingana ndi mmene zinthu zilili, mkwiyo wawo ndi womveka, komabe ndi nkhani imene ikhuza gawo la chuma. Ndimafuna ndinene kuti afotokoza bwino kunena kuti masti yimalandira chithandizo kuchokera ku boma as a subvented institution. Mukayang'ana budget ya 2026-2027 muona kuti allocation ya wages and salaries yikwera ndi kufupi 288 billion kuchoka pa mulingo wa 1.6 trillion kufika pa 1.9 trillion. Kuti at least boma lipange kwa accommodate ka salary adjustment and priority recruitments. Ndichikuwa chake mwina munakuza onso kunena kuti mbomamo palika percentage kamene kana kuwezedwa. So ndalama zolipirira ma wages and salaries zimene zili. Komanso tonse tikutiwa kunena kuti budget mwatu 2026-2027 mulikale deficit imene kupitirira 2 trillion. Yonena kuti boma likuyenera liyang'ane ka abwereka ka ndijani kuti ndalama zimene zeke mogwizana ndi budget yake. So mukayang'ana zonsezo komanso kukwera kwa zinthu kumene afotokoza kale misonkho ya nyumba, mafuta ngakhale asikako, kukwera kwa zinthu zikumveka ndithu. Koma nkhani pamene kukwera ndiponena kuti kodi ngati kubomako amene akupanga subvent ali ndikuthekera kunena kuti atha kuwonjezera ndalama zina pa zimene ogwira ntchito kumasi akufuna. Ngati boma silingathe, kodi masti payokha ili ndikuthekera kunena kuti apitirire kufika pa mlingo umene ukufunikirawo. Ndi nkhani imene anthu okhuzidwa akuyenera kukambirana, akuyenera agwirizane kuzera mukambirana. Koma mukuona kwathu ngakhale tikumvetsetsa kuti zinthu zakwera osati kumasti kokha ngakhale ma investors ena komanso amalawi ena onse tikudandaula zikumveka ndithu. Koma masalaries sikuti amangokwezedwa kamodzi ndikuyimira pomwepo. Mukakweza 10 kwacha ndiye kuti mukuyenera muyende nayi 10 kwacha ija mpaka mwina kutha kwa chaka kapena kupitiriza. So sustainability ndi nkhani yofunika kwambiri pamene mbali ziwirizo management komanso ogwira ntchito akukambirana. Chifukwa kukweza kwa 60% sindikukhulupirira kuti must ngakhale kuti ndino ogwira ntchito amene ndikuyang'ana za chuma kuti angayipange sustain 60% increment. I'm not so sure. My own view ndiyonena kuti 60% ndi across the board. That investors are mukweza 60% because the additional income that must is generating. I'm not so sure whether will have the capacity to sustain 60% that they are demanding. I'm happy. I don't know whether it's Mr. Mlonyeni or Mr. Chisi. And a photo goes up they are open to discussion, but they are fear from their presentation. Don't open to discussion. Actually, the both unions have written the non-union. Yes, but their fear was kuti ali mukukambirana kunapezeka kuti zokambirana zisanafike kumapeto management yapanga kali ndi vuto limodzi limene ena Africa kana kunena kuti nthawi imene
ogwira ntchito komanso olemba ntchito akukambirana aonetsetse kuti zokambirana zifike pamapeto asanayambe kupanga zisankho. Chifukwa zimenezi ndi zimene nthawi zina zimapitisa pasogolo mkwiyo. Chifukwa kukambirana kuyenera kukhala kwa genuine. Ndiye mfundo imene tikunena ndiyonena inde zimene akudandaula ndizomveka koma mwina economy komanso mwina capacity ya masi kuti apange sustain throughout 60% may be problematic. So our view is that management and the ogwira ntchito apange engage in honest terms, and they should be able to provide information management. What is the capacity of the university apart from the salvation in many chokera kuboma, so that mbali ina you should be able to appreciate kunena kuti capacity ya university ya to the true capacity ndi. I think maybe 60% is attainable or 60% is not attainable. If 60% is not attainable, what will be attainable? Will it be the same that they are offering? Will it be 30%? Will it be 40%? So that kind of discussion is what Ifeyo as outsiders tikufuna tipange encourage both parties. Because if it is not done, because of manenakale and school komanso overall performance chifukwa ngataphunzitsa kulimbikira ndiye kuti ngakhale reputation ya masi imene yakhazikwa muziko yimo abantu ndi anaso amene atasapareso kwambiri. Ndathokoza kwambiri akondowe. Timvenso kuchokera kwa Malawi amene akhala kutsatira programu yathu lero ndi nkhani imene tikukambirana pa mphatso mbang'ombe ali kudowa. Ndikupatse kuti uyankhulenso ndi Amalawi ena. Zikomo kwambiri Benedetta. Pano ndili ndi Malawi mmodzi amene afuna ayikire ndemanga pa nkhani choyambirira akulu dzina lanu. Ine ndi Charles Gawani. Nkhani ndayimva bwino ndithu. Koyambirira ndithokoze Academic Union ya MAS kuti akupitirirabe kugwira ntchito ndipo zokambirana zikupitirirabe. Ndi ufulu ndithu olembedwa ntchito kukakamiza olemba ntchito kuti aonjezere malipiro kapena akonze ntchito kapena ma-conditions ogwirira ntchito. Chimene ndingapemphe mwina ku union ndiyoti pakakhala zokambirana kapena mukufuna china chake timayembekezera zinthu zitatu: kukanidwa kapena kuvomerezedwa kapena kukumana pakati, ngati mmene anafunsira Benedetta pena pake anafunsa bwino kwambiri kuti kodi mungayime pati between 30 and 60 imene pachizungu timati win-win kapena third alternative. Tiyang'anire mbali imene tingamachita demand this right to a better salary. Mwina ndilekere pamene pomphaso zikomo kwambiri. Chabwino mmenemo ndimene ndachezera ndi munthu amene ndinampeza kuno kudowa mukhale ndi tsiku lopambana. Zikomo kwambiri mphatso. Tilowereno kwa Emmanuel Moyo ku Karonga kutinso timve maganizo a Malawi ku Karonga. Pano ndi Malawi mmodzi. Hello. Ndikukumva ndithu Emmanuel. Pano ndi Malawi mmodzi soyamba timveni kuna. Ine ndi Simeon Ngoma ku Karonga. Ogwira ntchito kumasa kuyenera ntchito kufuna kuti aonjezere malipiro awo ndi 60%. Kodi zimenezi ndizoyenera? Mmene iwo akuonera sikuonesa kuti ndizoyenera kutengera ndi ma-condition awo mmene afotokozera muja. Komano tikati yang'ane ndi chuma cha dziko lathu mmene chikuyendera ndikuona kuti pena pake afumira chofunika ndi kukhala pasi kukambirana muno mwino kuona kuti tikuthandizana motani, chifukwa tikakhala kuti tikunyanyala ntchito ndi mmene afotokozera kale kuti zimasokoneza zinthu ndi zina ndi chofunika makhala kuti kungokambirana mmene afotokozera zanga kuona kuti pamakhala zinthu zingapo zimene munthu kakhala kuti mufuna china chake mmayembekezera. Yetu mundi nenda chezera ndi Malawi mmodzi kuno Karonga. Ndathokoza kwambiri Emmanuel. Tipitenso kwa Imamu Wali amenenso naye ali pa line kufunanso kucheza ndi Amalawi. Zikomo kwambiri Bena. Apadi ndili ndi Malawi mmodzi kuno kudedza. Choyamba tikudziwe dzina lija. Ine ndi Matthews Dyson padedza boma. Chabwino Dyson, nkhani itu mwaitsata bwinobwino mmene ikukambidwa pa wireless. Ogwira ntchito komanso akunyanyala ntchito koma akufuna kuti aonjezedwe malipiro awo pa 60 kwacha ndi pa 100 kwacha ina iliyonse. Bwina kodi inu zimenezi maganizo mwanu
mukuziona bwanji zotheka? ine ndikuona kuti ndizotheka kuti moyo ndimene ukulimbira pa Malawi pano 60% ndiyochepa kwambiri kutengera ndimene moyo ulili, chifukwa anthu onse amene amaphunzira amadutsa m'manja mwa aphunzitsi, koma moyo kuti muone akatulutsa zotsatira zawo upite wagwira ntchito amalandira ndalama zochuluka kusiya aphunzitsi. Chisazo ndikhoza kupereka kuti Malawi kuti asamayende bwino ndikagulu kena kamene kamatipangira malamulo kuno ku Malawi ku parliament amalandira ndalama zochuluka. Panali phungu ina amene amayimirira anthu Anthony Masamba amanena kuti ifeyo timatuluka ndi zochuluka kwambiri, nafunika tipange reduce salary yathu kuti mwina ndalama zinazo zikalowe magawo ena, ndi magawo amene aja akadakhala kuti akulowa kumasti komanso ngakhale ena aliyonso kugwira ntchito za boma. Maganizo anga ndi amenewo. Mwina mbali zonse zimene zikukhudzidwa pa nkhani imeneyi zidakhala zoti mwina zizakulirana mtima, nkumakhala zoti nkhani nkuvuta kuti ayipange resolve. Mwina mukuona ngazoti angatani kuti mbali zonsezi ziwombane mitu komanso nkupanga chimodzi kuti Malawi amene akuphunzira mwana wa sukulu apindule. Ine ndiona ngati kuti one amasti amene amayang'anira umoyo wa anthu ophunzira afunika avesese kwambiri. 40% jamanena jayi kuchepa kwambiri ndi moyo amene ukudulira, chifukwa muona aziphunzitsa chakuti amuzeko blantyre kuti akapita kumasti amayuza ndalama zochuluka pa tsiku. Nde nango kufunika boma komanso akuluakulu akumasti atavesesana mwina kuchoka pa 50 kamene pa 60 kufika mwina 45% kuti bola ko moyo wa munthu ogwira ntchito ukhale kofewa. Chabwino, funso limodzi lomaliza, inu mutakhala wakumasti mukhoza kuipanga bwanji nkhani imeneyi, komanso mutakhala ngati mmodzi wa odandaula mukhoza kuipanga resolve bwanji nkhani imeneyi? Ineyo ndizakhala mmodzi wakumasti ndikhoza kuyang'ana kuti kodi moyo ukulimba mwa mtundu wanji, ndipo tikambirane ndi odandaulayo kuti apapa ngakhale moyo ukulimba koma tichoke apa tifike apa. Inenso komanso kumbalina ndizakhala mmodzi wodandaula kuti ndikudandaula kuti andiyenjezere malipiro, koma 10% janenda jande ndiyochepa kwambiri, unafunika atasuntha mwina ufika 40 kapena 30. Chifukwa 25 jakunenayi tikapanga convert mtaimusi kupeza kuti ikukwana 10% fayoni padabweranso msonkho waukulu umene akaupanga kusalale ndalama jesu ikumabweranso kubuma komweko. Tikumbutsenso ni dzina lichi? Ine ndi Mafuzi Dyson pano padedza boma. Zikomo kwambiri. Zikomo. Bena mmene ndachezera ndi Malawi kuno kudedza. Ndathokoza kwambiri Imamu, ukhale ndi tsiku lopambana. Innocent ndisanaponyeso kwa makosanawa kuti amalizepo mwina kwa mphindi imodzinso pa zomwe zakambidwazi uthokani ndemanga. Mwina ndine kuti nkhani yokhudza malipiro I think pakadali pano ndi nkhani yovuta kwambiri, ikuvuta magawo siyanasiyana. Mwina awa alimba mtima abwera poyera, ena mwina adakalipo kambirana amene akambirana namo, ena anangoyimika manja. I think tikudutsa nyengo yovuta nkhani yokhudza chuma kuno ku Malawi. Boma likumabwera nkuvomereza kuti aya Malawi akuvutika, akuphinjika, komano mwina Malawi akumadzaona ngati kuti boma lisiri kuchita zokwanira, kunena kuti lipereke zokhumba zawo, lipereke zosowa zawo. Makamaka ku nkhani yokhudza malipiro, anthu akumapanga masamu ooneka kuti mwina value ya ndalama imene anthu akulandira pakadali pano it's eroded maybe 200 or 300%. Mphamvu zake zatha, yafafanizika, anthu akukhala moyo okhala ngati wapendapenda. So mwina payambe kuoneka tsopano kuti boma komanso mwina anthu ena amene kaya amathandizira zinthu ngati zimenezi ayemba kuyenda ma step opita towards kuyamba kuwapatsa Malawi chiyembekezo, komanso kuwapatsa Malawi kulimbika mtima kuona kuti akhoza kubwereranso ku zinthu nkuyamba kuyenda bwino. Chifukwa pamene pakumakhala vuto mponena kuti nthawi imene ukuona anthu akuona kuti asala yanga khala ngati yachepa, ukumadzamvanso kuti pabwera msonkho wakuti. Nthawi imene ukuona ngati sala yanga yachepa chakuti so chabwera. Zinthu ngati zimene zazikupangitsa anthu mwina kuti adzikhala ndi mantha ena ndi ena. So ndi ntchito ya boma, makamaka kwa anthu ogwira ma institutions a boma ngati masti, kuti mwina libwere liwapatse chilimbikitso, liwapatse chiyembekezo, komanso adzimvana. I think nkhani yonse yavuta ponena kuti management proceeded mwina akupanga decision pamene panali zokambirana kuti aba ife tanena mwina mutenga 10% yokhayi, mwina osafuna kumva mbali nayo. At least anthu atakambirana ndi kugwirizana kuti ifeyo mwina timaganiza tifika apa, tikafika apa tipanga motere, rather than kuatenga anthu aja mwina ngati osafunikira, osafuna kumva voice yawo. Zimenezo ndi zimene zikubweretsa mavuto. Anthu ena akuvutika koma ifo akumamvana ndi management yawo akupanga proceed moyo kupitirira. So management ya must I think
zanena kuti has been disconnected. Amulonye chisi mulipo? Yeah, ndilipo. Okay, Yeah, I was connected back after a minute or so. Yeah. Sure. Yeah, so in conclusion, chimene nganene njoti kani iyi ikupitirira, and I think this time around we are willing to go as far as much kuti mpaka na madando atu amveke nditu from madando atu amveke nditu from management. Like Anena Kondowe, I think it's a negotiation, so it's give and take. Koma mateke yake akale reasonable. Okay, kuti tikaona kuti pa table overejani, it should be a reasonable offer nditu, because zambiri zakamida kwale many economy yatu iliri, they don't need to go back. This is background. Mask is a special case. We travel long distances on daily basis. Daily. So often and part and children need to have a cushion with a reasonable increment. At least Mavudo Sangati was Bagamoy. But the Mavudo so that the more Bangon. So I think that's what I can propose this later. Achindikani Msisya mu malize motani. Ziko mwambiri neo panga omaliza ndionena kuti university yathu ya must ili ndikuthekera ko chitapo kanthu pazimene tikupanga demand pazimene tikupempha chifukwa chonena kuti in fact tikati tione bwino ngati ife ogwira ntchito ku university imeneyi tikuona kuti ndithu ma resources pena ndi pena kumaoneka kuti university yathu can go and help on our requests. Tikayang'aniranso ma investors athu mene akuyende kuchokera pambuyo pamenda nenera kale mpaka na pano achipitirira ma conditions and the like, ndifukwa yonena kuti they have been keeping the welfare of their members of staff at their heart. Akhalako akwezera malipiro bwino chaka chomwe chino tikunena pano ena pasidwa mwina ma 30%, ena aso tikuvesedwa kuti ikugunda ma 40% and the like. Must inati pasa ifeyo zero ndithu kuti tipasa increment ina iliyonse. Zimenezo ndizodabwisa komanso ngati mene tanenera kale kuti anangotengera kalata kuti tikupasani percentage tisanamalize zokambirana zathu. That was so frustrating, and zinaonesa kuti university does not have faith. I mean, it does not discuss with faith tikamakambirana ma negotiation. Ndeti ndi meeting pa 26 imene kumene tikapitiriza zokambirana zathu ndi University Council atiitana ku meeting tikaona kuti kumeko tikakambirana zotani, koma ife as it stands panopa tikufuna 60% increment. Chabwino Akondowe mwa mphindi imodzi mmalize motani kwinako tikukamba za ophunzira amene china chilichonse chimene chikamachitika chimakhalanso kuti nawonso ndi kuti punishment akulandira nawo limodzi, mmalize motani? Imene kuti nkhawa za ma lectures zomveka akuyenera akhale ndi malipiro abwino. Komano economy imene ilili boma silingakwanitse 60% imene kufunika. Chifukwa kuti boma likweze sikuza masti yokha inde kuti ikuzanso ma investors ena. Ngati boma silingathe itukhulupirira kunena kuti masti payokha kuzera mu ma research grant angathe kukwanisa kukweza 60% ndi kumapitiriza kupereka. Pachifukwa chimenechi ndikoyenerera kuti management ndi ogwira ntchito akambirane moona mtima kuuzana zeni kuti pakhale kumvetsesana. Chifukwa kumvetsesana kumene kukwakanika maphunziro kumasi asokonekera ana ndi amene atasafari kwambiri chifukwa chonena kuti nthawi zambiri kukokana kumene kukamachitika ana amene amakhala wosafara. Ndiye tipemphe management kuti chonde amene muli ndi zokambirana zimene zikubwera msogolomo muonesese kuti mukambirana moona mtima kumauzana chilungamo kuti pakhale kumvetsesana pakati pa management komanso ogwira ntchito kumasi. Ndathokoza kwambiri Akondowe. Innocent nkhani yakula kuti pakhale kumvetsesana kukambirana in 30 seconds timalize motani? Pakhale kumvetsesana kukambirana. I think amene atavutike pa zonsezi it's a third party ma students, so kukambirana ndi kumvetsesana ndi zinthu zofunikira kwambiri kuti zithandize maphunziro opita patsogolo.
zikomo kwambiri. Timalizenso motero programu yathu ya kulenje tsiku la lero lachiwiri limene timakambirana ndithu pa za kuyimitsana kapena kokana komwe kuchitika ku sukulu ya ukachenjede ya MAST pamene ogwira ntchito akufuna ndithu kuti malipiro awo akwezedwe ndi 60%, kwina ku management ikuti mwina ingoyang'ana pakati pa 5 ndi 25%. Ndithokoze Amlonye Chisi amene amayimira staff union ya MAST komanso Achindikani Msisya amene amayimira academic staff union ku MAST, ndi katswiri pa nkhani za maphunziro komanso amene amalimbikitsa ntchito za maphunziro a Benedicto Kondowe, Innocent Mphongoloso anali mu studio muno, komanso osaiwala atolankhani athu Mphatso Mbang'ombe, Imamu Wali komanso Emmanuel Moyo amene anacheza ndi Amalawi. Koposakosa tithokozeni Amalawi amene mumamvesera ndithu, komanso Chisomo Khasu amene anali pamakina kuonetsetsa kuti tikumveka bwino lomwe kunjako. Ine ndi Benedetta Chiwandamia ndikupempheni kuti mupitirize kumvera maprogramu athu pano pa Times Radio pamene ndithu zitsatire ndi nkhani kulinji ikupizeninso mawa kuyambira nthawi ngati yomwe ija. Amalawi kulinji no kulinji kumabenya kumabetsera kuti kulinji lataya lilongwe kulinji kumzuzu mwanyeto kulinji nanga kuboma kukuchitika chani mwani akoti akuti bwanji kuti usaruka kulilabe nanga osolola ledesi yaodija chiruguko chuyenda panji nanga nkani zonyatisa sikulijani kumboro pakati kulinji mwera nanga kwanuko kulinji kodi kuboma kusteri hausi kulinji nanga ochuta mwadzuka bwanji nanga atenzilediyo kukulijani kulinji ndikudalira ino kulinji